Kaham jotono no hai hai lamsok piro ani tai kaisa kwtal vlog o. Tabuk hwnkhe phungni 10:30 tamwi tongo. Maimui rok songwi paikha, manai songo tini hwnkhe. Hwnkhe tini chini last din. Khwna kanya chwng nogo puu khe tereng kai thanglai sinai. Kola, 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 mama. Hwnkhe 10:30 tam tongkha jokhon mai chalainani. Hwnkhe mwnai mai mui songna lereno hwnwi nai. Ani bwsano khai biscuit charwi masi biscuit pura burung burung. Mane khe kwbangma jakha ta bo. Pa soi belep rok chai khikana. Hwnkhe mai chaglak bo tabuk, ang bagwi bono mai chariya hwnkhe. Mane khe mai khuna thangkha. Ang bo mai chasinai tabuk, film nailai mai chalaina bini laptop o. Hwnkhe ani mama no khe twi phunuk ri rikha. Tabuk no suti kuphur wngyai pant khugwi rwmale kamchwlwi kumchwlwi khugwi paikha. Yango iko obo pant suti kuphur khugwi rwmale o ri ra khugwi nai khitarwi ri rikha. Tabuk khe kun kwrwi hai khe achuk tongo. Tabuk khe 11:30 tamwi tongkha, mairok cha pelaikha chwng. Hwnkhe yang film nai tongwi he. Hwnkhe ani yakungo khapungmani bo dui din wngkha. Khulugwi rwkha tabuk hwnkhe. Khulugwi twi kutung bai suya kha do. Abse saman komya, atwi atwi semaliya ang khe ano bises kwrwi. Doctor naijakna bo kirio. Marwng suka yang khe samani, yango sao. Yang khe samani komijak, haiphano sai tongkha. Komijak haiphano. Tini last, tini last rwnai. Khwna khe para thanai. Bithi rwi ukun lab kwrwi. Tini thana muchung tongkha ang bithi bathar riya hinwi. Ang nogo tongphuru ni simi no uansuk tongo, bithi rwphano kaisa chukla khaima tongjago. Hwnkhe atwi tai ko puila o, puila rwmani khe aswk kunu wngya. Miya rwmani khe jing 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 wngkha, kisa sotonjakha hai khe. Hwnkhe hamsinai hin tongtimale. O dok dok. Thuphuru simi aram wngo. Thuphuru saya je eske phano yakung tonmano. Hwnkhe phungai khulukhaino a beram beram. Ethek khajakna bagwi sar nangna bithi tongmo kwrwi bo. Ethek chwrap khe khajak bwla, ang bagwi se kunu wngya na hai ma tongjago ta hwnkhe. Keha phano bisa se kwrwi, keha phano para o bo. Chini para o yong jolsu tongo, yong jolsu no waisa sai naina hinwi uansuk tongo. Bo khe yakung rok soklai pho wngkha, ang bagwi bo bai waisa yakung sojak naina muchungma ta. Hwnkhe abono miya o chini school ni agi ni miss masa tongo, bo bai kok salai bo sato, "Nwng para tongmo le yong jolsu?" Hwnkhe ang sai se maya, ano kebo sanai se kwrwi hwnkhe. Bo atwi rok hwnwi ang bo sai maya bwle. Ani nokni borok saimanai rok bo saya hwnkhe. Hwnkhe nogo thangkhe bo baino sojak naigena hinwi uansugwi tongo ta rang rok rwui. Hwnkhe tukulaigena kho tabuk. Yang khai leng tungjak bini twi botol o sino kujak twi, khepjak twi. 12ta tamo nai tongo, 10 baki 12ta. Tukuwi nai thulaina se tabuk. Miya horo kisa phano mwktwrwi thangya, bwsa thujak do. Ang thuna naio, mwktwrwi alai jila wngkhaino chwrai eh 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 hwnkhaino bini yang ma khatio. Bini yang khati bo thumya, ang bono muthur paikhe alga digi side mane tei kaisa bini ulta digi naisigwi ma thu ta. Hwnkhe ang naharwi thukaino kisa mwktwrwi thanai kheno chwrai eh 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 hwnkhe bini yang ma naisigo. Hwnkhe light bo phwnangwi ma thuo, pura andar gundra wng thang wngkha, ang bagwi light phwnangwi ma thuo. Ri sung bo andar wngya rok. Ang bagwi miya horo mwktwrwi se maliya, ta khe thuna muchungwi tongo. Hwnkhe abono phat phat tukuwi nai, thuwi nai, bachai waisi norbai ma lai sinai ta. Tabuk hwnkhe thui bachalaikha, 3:30 tamwi tongo, hwnkhe nana phai sokaijak. Yang khan mama bini mui subai Tom and Jerry ni, o Tom, My Talking Angela se wngkha na, abo thwnglai tongo. Hwnkhe nana sokaijak iko. Tabuk nana ni bagwi cha swnamgrana kho ang, hwnkhe chwngbo nwngnai. Hwnkhe amo bo school ni sokpaikha, chwng thui tongphuru no sokpainai. Eko bini thanti khulugwi najak kha. Bujak sokya. O sorok jora sokya. Sada bwla, ang bagwi sorok jora da din sokya, dui din baino. Noganti o sokpaikha, tabuk khai cha muthungnai ang. Twi boksai roi rwlaha. Tabuk khai haching tongna. Chini oro hwnkhe cha swnam khe dui tin prokar ma swnamo. Tangwi hinkhe baksa khe chini bai nwngnai, baksa khe sugar gwnang, chini bai nwngya. Hwnkhe ama khe to sugar gwnang, bo khe to cha se yakarwi rwkha. Nana bo sugar gwnang. Ang khe chini gwnang gwnang nwngdi thwina swkang suka tei tamo hinwi hinwi rwta se bo khe, "Ang nwngya," hinwi sao bo bahai le. Nwngya kho bo sugar gwnang, alu bo chaya, bo kumphano chaya. Thwina kirijago. Chwngbo thwina kirio, hai phano olo khe thwithai thangkhai muchungmani rok chana, muchungmani rok masa glak hinwi chakha chai thwidi hinwi hinta. Thangjak bo nogo. Bini school tongbo naphai maya. Ani school bondo wngkha ta. Tabuk khe nogonti o phaijak. Mwnai mamwi songbaikha, hwnkhe ang khe mai chana hinwi phaikha, khana dati bachai thana nang ano. Ani mama khe mwktwrwi se thangkha ang bagwi. Mai mui chai maliya bo. Hwnkhe yang oi hi tok bahan tumani abono mojing khai tongo. Hwnkhe mui wngkha mamang hinwi nya hwnkhe phungo a songmani tongkho. Tai ama thaichungo bazar thangmani dal bora tubujak, omo chaina gana maya baksa chai mano. Hwnkhe khana phungni train bising nogo thanai bela bagwi tini horni bisingo joto kisu manwi rok jani nangbainai. Hwnkhe nugwi mankha na tini chini oro moso belati kha kata. Thampu warjakma, thampu warjakmani aswk kha kharima phaikha ang. Ang thampu chikon chikon pura yathek kupulung. Pura thwinai thangkha nugwi hwnkhe bo hai ma phaikha. Hwnkhe omo khe pachak kwlwi. Omo bo kiri tiri se khago, ayang biyang tongo, ayang kiri tiri se khago ang. Nor masi ari tabo. Hwnkhe ani mai chabai kheno rok daya koi thusinai hwnkhe tini ni chikonsa vlog orono haino hai pai rijaonai. Jotono hor kaham. Wachi banya khana phungo se borok chengsinai hai khe nogo mono sogwi chengsinai pailaya hoilaya wngkha khe khana ang sai thanai kaksu thana hwnmani no kaksuni kaksa ano logi rwtwi ang tonwi thana hwn tongmani se kaksuni bini kakini ta kakini digini sabjani sori hamya GB kwlaijak hwnkhe nai thangma se kaksu ar ma toro kha bo wngkha bagwi kaksu thangma le ta hwnkhe ang haijakma thangsinai ta. Haikhe hwnkhe tini vlog oro paikha jotono hor kaham.